Terima kasih kita ucapkan kepada rekan kita. Penampilan terakhir perguruan silat Al-Fitrah, ya. Lang, lang. Yang dipimpin oleh Guru Silek Mister Al-Fitrah Indonesia. Guru Silek. Ayo, main, Bang. Ndak sakik, Bang. Bang, kau ndak sakik, Bang? Ndak. Bengok dah. Bengok dah.